Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú ham goríyum buli acá gorí. Ar de asé zará public ókkol asó, añára Rohingya báiyain ókkol aziya Bangladecor maze gúra fira gorór, íne becók zanor de hotá. Te yíanolla ekkán huciyari abbá diya zadde, añára eke eke agor ottór maze ín bicí hoó giyé, ARSAr manúic ókkolore. ARSAr zomator maincóre hás gorí añí uggúa maincé bicí huciyari dilam, montor yián no fúnor dara yiánor hon ujar uore Háfez Ataullah óite aijja añárar Mole Mustak óite aró aró báiyain óite 27 zon manúic ítarar héçe zaiyóre háte náte dóra diyé goi. Te montor de asé añárar hotá héñtte yó hátkana fúni zaito, e docán no gótito. Ehón dóijja hare, zibá añárar ARSAr zibá murubbiyana gorédde asé, asól lidar ín dui tin zon manúic zinor dóijje, ínor dóri arrest gorí félaiyé zot. Ehá Bangladecor hókumotor hondilla cail, hondilla plan, añárar Rohingyar azadire saán né no saán né, tuáñrar agor ottór maze, ítarar planor maze tuáñra thár dóri no faribá. Toi tuáñrare añí cúñço cúñço tobo ekkán diyan mesal di, tuáñrare ziín ARSAr manúic ókkol, commander ókkol asó, ziín murubbiyana gorédde, Cek Burhán tará asó, tuáñrare de asé, ekkán huciyari didde, zodi ítara plan zibá loiyé, ibár maze zodi no fare de halotor maze, Moloi Mustafare óite loiyóre de asé, añárar Háfez Ataullare foijjonto óite loi, ítarare pressure di, ítarare torturing gorí tor maincór hátiyar ókkol éçe loi ai. Otóba noóile félai di public óito. Hámaká eddin eddin hoibó de yían, añí ziyán hoóir yíanor maze tuáñra mani loiyó. Ítarare eri dibo de yían kúb hom. Montor súli saliyóre ziín asé, ítarare pressure or dara tuáñra zodi aiyó de óito gile, sumoiyóre tuáñrare háli dhula banai félaibo de yían. Tóile añárare ze tarikor maze Ukiyar Izoillar maze añára de asé kessú manúic bála ostoro loiyóre añára accílam de manúic éçe, zibá añára Feramfurur gáñthi maze ilam, ibá mariyóre de asé añára híyan maze rest goijjílam. Te híyan maze táki añárattú ar ekkán uddecco accíl, tóile iín lagai diyé goi hone, ódode añárar koume, hátiyar doijja koume, nam dóriyo nohoóir, ódode añárar hátiyar doijja guruf, añára accílam de Arifot, ar uggúa accíl Arosu, añára Arifot accílam. Añára zaiyóre Feramfurur gáñthi mari aiyóre híyan maze roiyí, ódode añárar koume zai lagai diyé goi. Lagai di baade de asé añáráre kúb saiyé, hítara loi dol óibolla añára dola zettó wái no fari, Nurusalam sábore Sitangottu dóri loi zai. Hon tará DGF or Nozrul tará. Ruáingga maincóre ziyará hátiyar doijja manúic ókkol asó, ziín ARSAr manúic ókkol asó, tuáñráre de asé añí húciyari didde. Tobe rait dinor 10:30 baijje. Hé tukkunor maze Nurusalam sábore loi DGF or Nozrul tará zaiyóre de asé Ukiyar maze, Izillattú góli gañrittú lami ibáre mata itara, Nurusalam sábor áta mata baiye. Añáráre dhaikké, dhaki baade añára uittó nodir. Itarar zette DGF or manúic dekí añára uittó nodir. Uittó zette nodir, Nurusalam sábore peca di bere abbar Nurusalam sábore, Nurusalam sábe hoódde, tuáñra añáre beizzuti no goráiyo, uittó do héen hoi uittí. Uçí montor Nurusalam sábor áta di asé añárar maincóre tháñsi goráiye. Gorái baade ful fil saman loiyóre añára tháñsi gorá failló de hone DGF or maincé. Nurusalam sábore othar diyé, Nurusalam sábe añára tháñsi goráiye. Gorái baade tháñsi goráiye montor di asé, itará sair fañs zone di asé, ze feñzottí fistol niyélai, fistol dóri asé, hodé ezzonó lorasora no goijjó, hoi dháñ dháñ añárar hátiyar gín loi, salaf bori félaiye, mizing gín kúli loi, mizing e salaf borer, hátiyar e salaf borer, engori di asé tará. Hátiyar zette boijjé óiye, baade di asé Nurusalam sábore loiyóre lami gel goi tará. Lami zai añáráre ki banailó de, háli dhula bana felailó yá. Te uggúa añárattú ek dofa íbar maze bicí gom gom zinis ókkol loi felaiyé. Te gurú felai bekkún accíl añárattú, bekkún loi felaiyé híin. Te loi baade ekkán tuáñráre buzí fúnibálla hoóidde. Toi ehón fisóttu zibá añáráttu zinis tinis loi félai, inor maze de fisóttu zaiyóre zibá añáráttu kúle hátiyar dini gurú fottí, aró suddiya dari fottí, muccá suliyóre loi félaiyé de, zibá DGF or CO Hásiur Rahman asé, ibár matator maze loiyé de. Tóile ibáye fisóttu añára aiyóre dóri, becá-becí torsaring ókkol goijjé, hoçé loi zai, sól háiyar maze loi zai, ere kulo, bor kulasir maze loi zai. Tóile BDR or kentonmentor maze tuli añáre diyasé, zedún torsaring gorá foijjé, hítara no goré de en honó torsaring nái, montor lagai hone diyé, ódode añárar hátiyar dóijja gurúfe lagai diyé. Itattú zinis asé en hoi abbar añáre lagai di. Toi torsaring gorí añí tui honókkada zinis zette no fadi yián sobut óiye lagai diyé de, mamla yián sobut tará buzí faijjé. Baade diyasé añáre abbar tará aniyóre diyasé añáre giya maze Ramur yián ti aniyóre lamai diyóre tará giyé goi zouk. Ehón tuáñráre hátkana húciyari didde, tuáñra endilla buzíba de, arekbar de asé tuáñra háte nate ze honó thaimor maze bái en ókkol zedúkun añárar bout duk gorí ba Allaye usila diye Háfez Ataullar dara de asé ibá zinis giyar kessú zinis tuáñra zurai faijjó, montor e zinis cúa dhali dite mone hoilé ze honó dipartmente, Bangladecór ze honó dipartmente, ebbe ze honó dipartmente tuáñráre Háfez Ataullar áta dhákabók, Moloi Mustakor áta dhákabók, ar zonor áta dhákabók, zedúnore plan ókkol diyé, zodi Bangladecór zodi acefacé aiyóre zodi tuáñra héndilla gorí hotá hoilé de tuáñrare heros gorí felibó de yián tuáñra ekíni mani loiyó. Honó dinolla e foijjonto kiyamot bodoli aiccé en hoilé biccác goijjó, bel fuhottú uiththé en hoilé biccác goijjó, Bangladecór hókumor hotáre, hókumotor hotá ibáre biccác no goijjó. Kiyólla Bangladecór hókumot ibá añára Ruáingar azadire saá de koum ibá no, montor pablike saá. Hókumot ibáye ki? Cúde foicá. Foicá diyó, ótoba ibá ze kemfor maze manúic maijjé de, zedúkku manúic maçá loiyé, iín zibá komandar ókkol bodoliyó, BDR or, aijja RAF or, ziín ókkol bodoliyór, foicá híine hádde. Eçé eén honó giya nái, tarár mocora sára maçal no de. Hattá ke goijjé hone, Bangladecór hókumotor goijjé de híin. Zedún refugee kemfor maze moóin maçal óiye, iín hókumotor duara óiye de. Aziya hókumotor matá maze tiañ hátti háiye, e añárar murubbiana goródde 20-30 zon, 10-20 zon manúic iíne Itarar át loi fólonare mari félai, engoile montore tarattú eçé fighter ókkol banaiya asé diya. Toi tuáñra dekódde no ni, zibá Ibrahim buli hoiyóre, iín Ruáingaré zibonolla ekkán monot fán endilla gorí hotá hoóidde, zibá Ibrahim buli hoór íte tuáñra 100 dile hátiyar kini di faille, añára 1000 di fari, 1000 manúic maraile 10,000 manúic mari fariba, añára Saudi Arob zai fari, Pakistan zai fari, Amerika yó ai fari, añárar loi kule hókumot loiyóre añára Bangladec ó ai fari, kule hókumot loiyóre añárar loi gom así. E hotá hoiyé de yián tuáñra buijjó de no ni, híte aró añára tó honó Ingiradi no zani, world dudu hoiyé de uá, hítar hotá hoiyé de world dudu. Te híte Ingiradi maze añáráre hotá hoiyóre de asé, no fúno tuáñra. Te báiyain ókkol, iín tuáñráre hotá hoóidde ehón din fodin añáráttu manúic eçe taza hóbor loito mone hoilé añára tuáñráre zendilla hóbor diya foré, añára eçe boi no táki, añáráttu manúic asé eçe. Tóile yar agottú, aijja 3 din agottú de asé, 100-or uore Mog bagiri asé, itará Bandorbonor maze golaiyé de héndilla suke deikká manúic añáráttu héçe asé, mura fira gura di de manúic asé, hóbora hóbori loidde manúic asé. Tóile itaráre, itarár lembra ki honnúa, ziín Sáf Bazar, Foira Bazar, Narancong, Siyoncori, Salidong eriya íbar maze ziín Mog ókkol, Sammuá, Murung iín asé, itaráttu ARSA hoóñikka zadde, hoóñikka no zadde, híin bekkún héçe farar maincóttu hóbor táke. Itaráre de asé itará aní der hare Bandorbonor Mog hadde Sammuáre. Itará tó Bangladecór hókumote honó héçe gíra diyóre no raké, oñlot dóriyóre honó bandi no raké. Sammuá Murung iín hondilla de híin añára zani de. Oñlot tolot códdo galaiyóre loi zaiboi, kiyólla itará faát faát siné de zaga. Tóile itará loi zai itaráre der goto háliya dó aiccé de hóbor asé, yá Mog de asé, ehón ziín Mog bagi ókkol asé, iín asté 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 bekkún házi zargói báiyain ókkol. Añáráttu din din hóbor asé iín. Mog bagi ziín asé, iín din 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 de asé házi zargói. Age hondin házer ziín Bangladecór Mog ókkol, Bangladecór Alindi Kathóla, Nisinatiola Mog ókkol asé, iín ebba age de diya. Iín ebba age de din din de itará 10 zon, 20 zon, 10 zon, 20 zon, 50 zon, aijja 3 din age aiccé de maiya 100-or uore óibo lop faiyé hoódde. Te añára de asé héndilla thaime thaime de asé héndilla hámica eén honó thaim nái, itará nogoler gaide Mog de asé, Mog hátiyar dóijja ziín Mog bagi asé, iín asté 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 házi zargói báiyain. Tuáñra mani loi yián, montor de asé itaráre házai óile, montor ARSAr uore uggúa pressure foribó de Bangladece, ótoddo no hoibá Bangladece bírai, otóba bírai zodi no faille, Ataullah, Hafez Ataullah taráre aró torturing gorí tuáñráre uggúa de asé héndilla mojbur banaibó de asé, montor híyan mojburi híyan tuáñrattú buzá foribó. Tuáñra zodi mojburi híyan no buzí zodi ítara sualor uore zodi aiyó Bangladecór, montor tuáñra ziníc hárai felibá, uggúa dúra ai no faribá. Te yíanolla hoóidde Bangladece hohón añárar azadire no sa, montor de asé añára Arkanor Ruáingga zeto mosibotot fori, héto Bangladecór hókumotor faida tejara héto niyole. Ar 10-20 zon manúic ziín lidari goródde asé, itarár tejara eto bare. Iín itará de asé Ruáinggar fiçor uottí alsu óiyoré hádde, duan di bebsa gorí hádde, endilla hodún koum iín. Musolmani gairot loiyoré eçé soledde, añára Ruáingga ziín thaigola di duñredde asé, iín adde duniyai báñgi feli fare, bel fuhottí uille, fosíntí bel uille, bel uitte en goillé biccác goijjó, e duwá uggúa koum ibár uore tuáñra biccác no goijjó. Montor Bangladecór zará pablik ókkol asé, Iíne to añárálla zeddúr macállah, Allaye rahám gorouk, pabilikore, Bangladecór alem ulama ókkolore Allaye rahám gorouk, Allaye de asé itaráre bicí hedayet douk, dini gairot bicí asé itarátti. Aziya zodi añárátti Háfez Ataullaye báiyain ókkol tuáñráre hoóidde, zedin Kuañyasúrir maze zedin manúic ókkol fura diye, bekkún zor gorái di guli mariyóre 500, 700 foijjonto manúic uggúa gura fuaye interview diyóre hoiyé dé, hoi baade de asé Háfez Ataullaye yián zari goríyóre bicí ekkán narazir sáte duniyaire zanai diyé dé, uggúa manúic no táfan de asé, ekkán diyan farattí de asé, Kuañyasúrittí manúic de asé, engori mari félaiye, moc honó manúic de asé, añára musolman dhake zai no farer. Héen hoi Háfez Ataullaye guzoi zille tuáñra no fúno, bekkúnottí ehóno híin ókkol íbar hotá híin asé ehóno gurúfor maze. Te aijja etodin baade te hátkana sussar goríyóre net tet kúli faijjerar tuáñráre tulí diyé dé deháiye, e Moge añáráre ki zulum ókkol thaime thaime gorí aiyér dé. Aijja añáráttu lamba tuarik loiyóre dofa dofa, dofa dofa, dofa dofa, e añárár fissane fissane guzori guzori aiyér dé, añáráre ki Moge hondilla zulum gorí aiyér dé, añáráre aikka fam maze háitte dé héçe bútore cótkora zodi 80, 80 percent ziyade Borma óile, giya Mog óile 20 percent Borma ódde. Héndilla zulum ókkol añáráre Moge gorí aiyér, ar añárar Arkanor maze, edháikka añárar Mongdur area, Rasidong area, Busidong area maze zeduggún haça sira goijjé. Añárar musolmanor sása mana lutfat goijjé, iín bekkún Moge goijjé dé noni. Bekkún Moge goijjé dé báiyain. Te azi añárar ziín murubbiyana goródde manúic ókkol asé, itarátti iínor honó ekkán gairot asé dé asé né? Zodi e gairot zodi tákito, e 10-20 zon maincé ziín tarár feta de zebolla duñredde asé. Azi añára Mogor, Mog añárar bái bái, Mog de asé, añáráttu Mog loi hámaká alliance ói luwa foribó, Mog loi, Mog sára añára dec loi no fariyum, dec loi no faille zogói. Yián hoó foittó de, dec loi no faille zogói, báiyain añáráttu bodola yián lofélo age Mog loiyóre, Mog fúrai félo yiánot. Te tolla héndilla hoó foittó de zagar uore aijja de asé, tobo Mogor fundu aide tará. Te ar hodún de asé, aijja cót cót manúic, moloi ókkol, moloi ókkol de asé, héndilla dhúa dhúa moloi ókkol de asé, Mog loiyóre añára loi bái bái Mog. Ó Allah, ki hoitam eçé, iínor gairot e foicá loiyóre zodi musolmanor alem zodi foicá loi besa za buli hoilé, te eçé ar duniyai asé dé hotá nái, Allaye de asé, tobo himmot no saijjó, báiyain ókkol ziín ARSAr jomaator commander ókkol asó, tuáñra himmot no saijjó, kiyólla tuáñrar fisottí duniyai yó asé, duniyai zedukkún añárar musolman dec asé, iín bekkún tuáñrar fisáli asé, ar Arkanor maze añáráttu 50-60 lak manúic asé dé eçé bútore, noóile cót cót manúic hítarar matator maze soler de héçe bútore. Ar uin bekkún añáráttu 20-50 lak manúic de asé tuáñrar supporteror maze asé. Himmot sára no foró tuáñrattí, noóile mora, noóile zita ibar maze. Allaye de asé, añára ende durottí gal bezi faredde, yiánor maze añáráttu bicí ekkán córom aiyér, tuáñrar jomaator loiyóre de asé, añára córik óiyoré ham gorí no farí de yiánor uore. Tuáñrare tobo húciyari didde ARSAre. Ebbe din din zodi tuáñrattú ibár maze hátiyar tuáñra endilla eggúa ottó aiyér de, muúntu aró aiyér ibá ottó. Zibá tuáñra yiánti roiyó, añárar héçe ail haçi diyoré dhubbuaiyóre mar dóre de héngori, itarar Mogottú ziníc loi feli faribá de yián guarantee zana asé. Zodi añáráttu Onsapire, Salidong, Siyonsori, e zaga inor maze zodi tuáñra zagar maze mozbut ói tíyo dóito gile ziín ARSAr manúic ókkol asé, montor Moge adde murung sammoye no zane fán. Uñciyare uñciyare ambushor maze zodi tákile din din dóra háibo de Mog ókkol. Kessú ende de ére hátiyar félai di, ar kessú de asé hátiyar loi aiyér. Aiyér de inoré añáráttu óno eçé duniyairé dehá no forer, ze dúrot lofaiyó dúrot háñza felon, eçé ar duniyairé dhekálam no goron. Ze dúrot lofaiyó dúrot háñza felon, hé dúrot maze añáráttu duniyairé honó ar dehá no forer. Añára ARSAr hálot hákikot zanir. ARSAttú ar dhekálam gorá no forer, añára marir buli, in duniyairé tomacáyo dehá no forer, honikiyóre dehá no forer. 50 lak manúic bekkún tuáñrar fokkóttu asé, tuáñra ki goró de yián bekkúne zani, tuáñralla bekkúne dua gorér báiyain. Añár hotá yó céc óiye, in ARSAre ekkán húciyari didde, ze arekbar hoóidde, ze honó thaimor maze Hafez Ataullar dara ók, tuáñrare ekkán diya mesal diyóre hoilam de no ni, añáráttu ei zoilla ti keéngorí saman loi fela faiyé, yó Hafez Ataullah tarare loi zai tuáñrattú honó ekkán midiya didók, honó ekkán tarare torsaring gorí yó peca diyóre tuáñrare zodi héndilla anaitto sailé, tuáñra yían buzí faro, hohón no aibá. Bangladecór hókumote keéngorí loi fela de, keéngorí dhahati gorédde, suli felibó imar maze. Yá ek hátkana tuáñra bekkúne buzí faror, Bormar sorkar loiyóre de asé, zette foila Mog bagi loi duñijje, taráttu kessú háiye, yá de asé, sorkar loiyóre duñri, hátiyar ola gurúp añárar Arkanor maze ebbare no tákok, en hoiyóre de asé, Min Aung Hlaing uggúa mocora di goi aibar maze tuáñrar zeéngorí fare éngorí Bangladecót zedún thiañ diya foribó dok hókumotoré montor diya asé tuáñrar dóri felai félaibolla yá uggúa plan uggúa Bangladecór hókumote goríbo de héndilla asé. Zodi no fare de halotor maze ehón zeéne Numa bái tará uggúa hotá hoiyé, no fare de halotor maze tuáñrare golaiyóre, tuáñrare Bormar zendilla thairemsa bana fore héndilla goríyore banai tuáñrare de asé rakíbo de foila. Kúb peca diya hátiyar diya asé Bangladecór hókumot loiyóre miyai. Añárar hátiyar ibá zeéngorí fare héngorí zoddo goríbolla kucíc goríbo. Tuáñra húciyar. ARSAr ziín komandar ókkol asó, añárar murubbiyana goródde ARSAr maze nisottú manúic ókkol asó, bekkúnore ekkán húciyari diya za diya no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hámica añára dua gorír tuáñralla buli. Assalamu alaikum.